Assalamualaikum lah namin dela dalil. Apalah ko basiruna, oleh tambah lagi di dalam ladinyo tubuah, oh, aduh lah diri. Lagi dalam diri. Lah rasio tadiri di dalam lah rasio. Samaso dulu lai sabalun niko. Tuhan badiri, nila seorang sajo. Asialah Tuhan mamandang dirinyo, kamudian Oh, sajak dahulu lah Nabi katokan huru-hara di akhir zaman. Oi, malaki kiamat didatangkan Tuhan, malakinyo Isa diturunkan Tuhan. Oh, nan tak didanga ka didangakan, nan tak diliek ka diliek, rang engak mamimpin, rang cadiak-cadiak, parang sudaro kakak baradiak. Parang sudaro kakak baradiak, rang engak mamimpin, rang kabakeh cadiak. Oh, sulik besonyo urang munafik. Oh, bantah ko kini balain bedonyo. Ai, oh, si kafir, lalu lalang sajo. Model si Ahok ka patang nangko, Al-Maidah 51 nan disingguangnyo, banyak urang Islam nan angek talingo, manyumpah mangutuak. Sampai mandemo. Di silang Monas 212, Habib Rizik kapalo janangnyo, mangiriang si Ahok. Masuak pinjaro, alhamdulillah, nan ka kito baco. Ahok takuruang kini barando, gubernur Pak Anies jo Sandi Uno, baik. Oh, itu nan tajadi. Iyo, di negara lanjut kito. Iyo, di DKI lah dapeknyo. Iyo, dek Rasul. Iyo, dia lah, iyo, itu aku, oh, Nabi. Iyo lah, iyo, urang ni. Di Makkah lah sabana baliau Rasul lai kulipah. Iyo, iyo, di dalam nagari. Iyo, lai Makkah. Iyo, dengan wahai lah sahabat, lai tu lah Rasul. Iyo, dengan ini. Iyo, dek talantar lah dinyo kami, dek manyambuah juo itu. Lah dek basabab, rindu bakan. Iyo, dek karano lah panitia manyampaikan hasratnyo. Iyo, dek malilang iyo api ayam iyo lah dibubuah. Oh, basamu lah dek sarato lah Ko mano lah den Nabi, lah dari Bogor, dari Batagado. Oh, pulo. Iyo, lai dari, yo, di pasisia, lai dadangan. Pulo lah den lai dari, lah den jo Jambi, lah den tadangan. Pulo. Lah den nado, yo, di Citayam, lai tasabuik. Pulo lah den kalua, lah den nyo piti, lah den sarajuik ba. Ai, lu, kan untuak alat pambangunan. Iyo, den lai surang. Iyo, den tarimo lah kasih banyak. Iyo, den tarimo. Oh, syukur dek ilah lai. Iyo. Nabi Muhammad. Dari Karang lah den Taruna. Lah den Mulai. Dari hidup ya sinan. Iyo tasabuik pulo. Lah den Oh, kini lah den giliran. Tibo pulo. Lah den mulai, ya mulai. Iyo gilirannyo kami. Lah den tukang, lah den curito. Oh, ilah, ilah, Allah. Lai nak kami nyo reko damam tasapuik. Iyo nak kami buai lai anak-anak jago. Lai kami tang lah pangajian. Lai karano pangajian lah den penting lah pado kito. Sakali lah di bidang agamo. Lai agamo lah den Islam. Lai agamo kito. Onde suruah lah den jo tagak. Di dalamnyo. Oh, den anu, lah den kito maamalkan lah den jo sajo. Pengajian dari kami lah den padu. Lah parakaro lai nyo diri, den kaji lah den dibaco. Jangan diri kato urang, diri pulo kato kito. Keasalan diri oleh kan kami baco. Dangakan bana ulah sakarang nangko. Oi, lah den saudaro, lai anda lah den dengari, lah kok iyo iduik onde kito ka mati. Tarangi jalan ka kito nan lalui. Fir'auna, oleh tambah lagi di dalam ladinyo tubuah, oh, adolah diri. Lagi dalam diri. Lah rasio harta diri, di dalam lah rasio. Oleh ini demi salah, dan anak nan lah tuntuik. Iyo, dan lah di dalam kulik. Di dalam ladinyo bijo, lai ado nan iduik. Dek ujan lah tak basah. Oleh cubo lah timbang, dek tulang lah sudaro. Lai batang lah tubuah kito, lah siapo nan punyo. Iyo, dari dalam mano datang, ka mano lah dipainyo. Oleh Tuhan lah dibatanam, lah di maso lah dipabilo. Dai bumi lah nyo mano, lai tampek tumbuahnyo. Jo kalau lah dipituah. Oh, samaso dulu, lai sabalun niko. Tuhan badiri, lah seorang sajo. Ai, asialah Tuhan mamandang dirinyo, kamudian badompak. Sifat nan duo. Oh, jalal jo jamal lah, itulah namo kabake wujud sifat Tuhan kito. Nengkalai pado nur, lai Muhammad namo. Lai nur pun iduik, balalu barakato. Lai nur barakato, lah namin dinar bunyinyo. Jokok laku Tuhan, siapo hambo? Jokok laku hambo, lai Tuhan siapo? Kemudian Tuhan maniliahnyo. Oleh dengan lah pilih kasih. Oh, kumantarlah dek Muhammad samaso di sano. Oh Muhammad, onde pun sujud, oh sakadar iyo nyo lamo. Oleh limo kali sujud. Oleh pado itu maso, oh tapancar iyo lah paluah. Oleh maso iyo di sano. Ujar labek, oh di dunia nyo nangko. Oleh iyo nan baluah nur, oleh nan sangat Oleh itu keasalan, oleh bijo diri kito, oleh wahai yo sudaro. Oleh andai udan tulah. Oh, la ilaha illallah. Oleh andai iyo lah paham. Oleh andai iyo lah paham. Oh, nan lai sadalam-dalam. Lah diampir lah ka mati, lah dinyawa ka padang. Oh, la ilaha illallah. baju manyarahkan diri. Kapado Allah Rabbul Izzati. Oh, kato sapatah, oh, indak dinanti. Oi, gara sudah, Oi, gara sudah takadia nak badiri. Oi, yang tabuka sanang hati, batamu jo Tuhan, batamu jo Tuhan, lai sakali. Di dalam sarugo, oh, kampuang nan rami. Oi, soal pengajian. Soal pengajian sahinggo ini. Latihan dahulu daripado kami. Dari panantang badai sekarang kini. Oleh kami nan datang, oh, kami nan datang. Oh, dari Palangki. Oh, di surau Palipi, oh, samalam kini. Iyo alang babega, ya, oi. Jo alang babega. Kami baganti. Oh, barubuang ari lalarui juo. Lalarui malam, ya. Oh, lalarui malam. Oh, sekarang nangko. Urang Minang ado mangato. Sakali batamu, ya, sakali batamu, mancari raso-raso. Ai, duo kali batamu, mancari sanak sudaro. Tigo kali batamu, mabaoi. Tigo kali batamu, oh, tanyo lah batanyo. Si panantang badai tio akan batanyo. Oh, den anai mano narekanku. Sanolah tukang nan dicuri tu. Oh, den barubuang lah den jo hari. Batambah iyo babalian juo. Ai, den batambah lah den jo malam. Oh, dari nan patulai sanjo jako. Oh, den nano siang lah den nak jangan. Oh, den nan lah den bahabis maso. Malam mandi lah den nak jangan. Tu kito bakan bulan madu. Oh, den nano karano tanyo lah den batanyo lah pakaian den tukang lah curito. Tapi lah den nyo kami sabalum yo den mamasang tanyo. Oh, den pakaro lah den nyo tubuah. Oh, lain den kami nan maraso. Oh, den nan jan tubuah lah kato urang. Tubuah pulo nan kato kito. Oh, den nan lai tubuah lah nan salapan, ampek di lua, ampek lah di dalamnyo. Iyo, nan lah iyo tantang itu, akan kami yo pasang tanyo. Oh, den nan kulik lah jo dagiang. Lain nan urek jo tulangnyo. Oh, den nan kulik sabalun kulik. Oh, den apo nan dahulunyo? Oh, den nan dagiang sabalun dagiang. Oh, apo ne pulo lah dahulunyo? Oh, urek nan desayo balun urek. Oh, den apo nan dahulunyo? Oh, den nan tulang sabalun tulang. Apo pulo lah dahulunyo? Apo bana dek sifat Tuhan nan tarjali yo lah di sano? Mintak kami yo lah keterangan ka alam babega nan karamonyo. Oh, den nan jadilah sikirnyo itu, oh, den nan lai kami lah dek batanyo. Iyolah nan dek sangenek, oh, asa lai nan baragu. Oh, den nan indak doh panjang-panjang. Indak nan ka bayo. Nonton dek urang rantau, bakandak ka kami nan baduo. Jo irama lah denyo Minang, tangih di rantau lah dek katonyo. Khusus untuak lah dek perantau, nan tak dapek pulang ka kampuang nangko. Kalau dek bana ibo ati, siko video nan baulah kini nangko, sainggo parjalanan dunsanak lah dibatasi dek joko nan lai dulu. Iyo nan kini lah ka dihibur, dibaco iyo lah dek kandaknyo. Samantaro nan denyo itu lai kami bari denyo juo. Oh, dek lai dangakan bana. Biko bana lah dek bunyinyo. Oh, dek jo lagu lah denyo Salmon, tangih di rantau namo lagunyo. Lagunyo memang iyo dek sedih nan nagari, umai ibu-ibu. Sakik di rantau, ka kami baco mamai. Oh, mano nan tapulang, mano tapulang ka kampuang kito. Oi, mande, mano mande, oh, mande kanduang. Alah lamo indak basuo. Lai taragak denai nak pulang. Oh, pitih nan sayuik jo apo den manyubarang. Sakik manyeso ka diri nangko, tinggalah kulik, tinggalah kulik, pambaluik tulang. Oh, nyampang ko abih rasaki ambo mama oi. Ampun jo maaf, ampun jo maaf, mande barikan. Ampun jo maaf, ampun jo maaf, mande barikan. Oh, apo ka dayo ka diri nangko, ari ka ari laroi jo parasaian. Malang nan dek urang, lai bakutiko maoi. Tibo di ambo malang bakapanjangan. Oh, sakik manyeso ka diri ambo mama oi. Tinggalah kulik, tinggalah kulik, pambaluik tulang. Nyampang ko abih rasaki ambo mama oi. Ampun jo maaf, ampun jo maaf, mande barikan. Santano ko mati, sadang bakini, di rantau urang, denai rang kubuakan. Sio, sio mande, iyo ka mancari. Pusaro indak, pusaro indak, ka batu meja. Oleh itulah. tukuak jo tambah. Jo irama lai nyo dangdut lah nan lai ka jadi juo. Atau jo irama, apo kalau tidak manjadi apo-apo. Lah di mano nan ka tahibur lah pinonton basamo. Di mano lai ka sanang hati sanak lah jo sudaro. Dibari jo irama kocak, bukan irama lah ka pahino. Iyo, irama ini agak kocak akan namonyo. Oh, irama Udin sadunia lah nan paranah tadanga lah dek lagunyo. Wak, wak Udin, wak Udin mau kawin. Oh, wak, wak Udin, wak Udin mau kawin. Potonglah kerbau panjang, potong kerbau pendek, potonglah kerbau panjang, potonglah kerbau pendek. Wak, wak Udin, wak Udin mau kawin. Oh, wak, wak Udin, wak Udin mau kawin. Potonglah kerbau panjang, potong kerbau pendek, potonglah kerbau panjang, hai potong kerbau pendek. Udin yang pertama namanya Awaludin. Udin yang di masjid namanya Marsidin. Udin yang perokok namanya Isamsudin. Udin gembala sapi. Udin yang pertama namanya Awaludin. Udin yang rajin solat namanya Solehudin. Udin yang perokok. Udin yang perokok. Rokok Udin. Mano ado namo rokok Udin, ndak ado. Udin yang perokok namanya Ji Samsudin. Udin. Udin, wak Udin lah mau kawin. Oh, wak, wak Udin, wak Udin lah mau kawin. Potonglah kerbau panjang, ai potonglah kerbau pendek. Potonglah kerbau panjang, potong kerbau pendek. Udin yang penyabar namanya Sabarudin. Udin yang di kamar namanya Kamarudin. Udin yang rajin salat namanya Solahudin. Udin yang sakit perut namanya Perut Udin. Ma tu, cari KTP urang se-Indonesia ko ndak ado namonyo yang Perut Udin. Sakit Udin? Nah, ado, ado. Udin nan sakit. Udin nan sakit perut. Udin nan sakit perut. Sakit Udin. Ada. Namanya Mahmudin. Sakit mah, ya. Wak, wak Udin, wak Udin mau kawin. Hai, wak, wak Udin, wak Udin lah mau kawin. Potonglah kerbau panjang, potonglah kerbau pendek, potonglah kerbau panjang, potong kerbau pendek. Wak Udin lah panjang pendek, wak Udin lah panjang pendek. Oh, lah jadilah dek rasonyo. Dari kami nan baru. Oh, dan tukuak nan jo tambah paragi ka perai sajo. Kami bao dunsanak ka negara lah di Tokyo. Kini jo lagunyo Japang, lagu nan babaso Tokyo. Memang lagu nan di Tokyo iyo lah agak lamo. Lagu iyo lah perjuangan lah di samaso 42. Samaso nan helikopter lah kambali dari bulu. Iyo to kaino sore akete, yi kuji cuta kaku kagaya keba. Benci no seiki basura suto, tibo ado ruo Yasima. Sairo no sakumoni. Sudah koso. King emu getsu yor king naki wagani. Kono hinare. Bahasa Jepang, Mak. Yo sabananyo lagu Jepang. Hai. Hai. Kalau urang Jepang apa datang? Kalau urang Arab apa datang? Wahid, Isnin, Selasa, Arba. Arba, Khamsa, Sita, Sabah, Samaniyah. Kalau urang Jepang apa? Ichi, san, si, go, rok, baju goni, sarawa torok. Tuan, Bu. Alun Jepang ambo lah heho. Iyo, iyo. Iyo to kaino sore akete, yi kuji cuta kaku kagaya keba. Tenchi no se King Mugetsu, your king naki wagani. Wong nori nari. Iyo jo lagunyo Japang lah dek baitu lai caronyo. Iyo lagunyo itu sabaso tahun nampek duo. Pukua jo tambah kapere sajo, kapere sajo. Kapere bana panjago mato, panjago mato. Ajo lagu urang Minang, diagiah pulo, diagiah pulo. Kasiang Tangkurak namo judulnyo, namo judulnyo. Lagu Makasiang iko lainnyo samato hiburan di muko basamo. Kalau nan lalok supayo jago, supayo tabuka lah incek mato. Pasan bana di dalam dado, simak ka bana banyato-nyato. Iyo nan lalok elok lah jago, kalau lain dak malapeh au. Indak bakayo jajan nan kapiang. Jajan nan kapiang. Asal lai dapek urang nan cinto. Kasiang Tangkurak, namonyo kasiang, namonyo kasiang. Namuah den suruah lah den sarayo, lah den sarayo. Tolong japuikkan anak si anu, jikok nyo lalok tolong jagokan. Jikok lah jago suruah lah jalan, suruahnyo sujuik di kaki denai. Kipeh-kipeh lah di Piaman, baliang-baliang lah di Kinari. Makin dikipeh makin diangan, bahkan ditundo datang kamari. Denai nak api, denai nak puntuang, denai nak baru, bila juo. Denai nak ati, denai nak jantuang, lai kasih sayang si anu juo. Limo kuruih jo limo kambiang, nan katigo jo limo lungguang. Kota manuruik mamanjek dindiang, kok ndak ado nelo jo oto puso. Nan babuah kayu katapiang, babuah bataruih mudo. Nan batuah lah kau lah gasiang, namo dah suruah lah den sarayo. Gasiang Tangkurak. Namonyo gasiang, namonyo gasiang. Lah namo den suruah lah den sarayo. Namo den suruah lah den sarayo. Gasiang Tangkurak. Namonyo gasiang, namonyo gasiang. Kalau mak dukun lah magasiang, taluluang. Anjiang maluluang, kuciang langsuang lompek. Ah, kuciang mak dukun magasiang. Oh, bagi nan bujang-bujang nan alun dapek bini. Kato mak dukun. Kato mak dukun. Nah, kato mak dukun. Angku-angku lai babuni, kunun lah pulo ruak-ruak. Sadangkan nan buruak. Lai babini, kunun nan cogak-cogak cando awak. Nak duo pantun sairiang, ense gerende pasak gudang nak kunci bakuro-kuro. Salaweh ku alam takambang mangan bujang marando juo. Jadi kalau kok iyo marando tu. Alah, kato mak dukun, jan tukang lawek, tukang lawek dak ngarati doh. Nah, tu kecek mak dukun ya. Iyolah jadi rasonyo. Dari kami nan ado badu. Oh, dan anak tolong, alah sambuang, dan alah babegalah sasudah iko. Oh, dan anak tolong, alah jawab, alah dan anak kami lah dek batanyo. Oh, dan anak pintar, dan anak kau buliah, lah dan anak kanal, lah dek babari. Nah, buah lai nak kambang, lah dek nagari lai nak rami. Oleh tolong, lah kami lah batanyo. Denai janganlah tulak, lah denai babaso-baso. Denai janganlah tanyo, lai jo hati nan suko. Denai kami nyo danga, lah denai basamo-samo. Karano urang nan mandanga, lai batuo bamudo, lai nan di nagari tu, lah dari kami lah baduo. Denai janganlah salah, denai salah lah tarimo. Denai tanyo lah dibuek, lai panjago ka mato. Denai tanyo lah batanyo, lai pasaran nan biaso. Kacimpuang pamenan mandi lah kucik ka pamenan kato. Denai ini lah gara-gara lah dari kami nan baduo. Lah gara-gara lah dipalanta, lah gara-gara tukang carito. Tapi janganlah denai tolak lah sampai salah lah ditarimo. Oh, denai untuang lah dek pinonton, lah dek di muko lah dek basamo. Denai garang kami buek samato hiburannyo sajo. Tabuka tambang lah di Dari palangki kalua ameh bakilo-kilo. Payah jantan takuik jo bini, manonton silawek tak dapek lamo. Iyo.